Buphang bai baksa Maharaja ni ayu kolok wngwi tonglangthung. Buphang bai baksa ayu kolok khe Maharaja ni ayu kolok wngwi tonglangthung. Bubagra long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Ayu kolok wngma hai khe Maharaja ni ayu bo kolok wngwi tonglangthung. Maharaja ni ayu kolok wngwi tonglangthung. Buphang ni ayu kolok wngma hai khe Maharaja ni ayu kolok wngwi tonglangthung. Bubagra ki! Maharaja ki! Khenini bari. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra long live. Buphang bai baksa Bubagra ni lakba ayuk logwi tonglangthung. Bubagra long live. Buphang bai baksa ayuk logwi Maharaja tonglangthung. Bubagra ki! Maharaja ki! President kai khe pai ha. Tei YTF masa. Je kainai bon masa. Kwrago de kwlai paina. Oro se khali, oro se khali. Kaising laham tong ble. Obo se, oi, brother. Oi. Phuidi, phuidi, obono. Oro kainani. Chirdi. Bono rwgwi chwng kaisa hall ni program khlai laikha, cake ralaikha, sweet distribution bo khlai laikha. Boni yagulo chwng kaham uansugwi chini sara Bharat hayung yasur sara world o no je buphang baphang je kom wng tongmani, deforestation wng tongmani, buphang kwrwi hwnkhe chini langma kwrwi, buphang kwrwi hwnkhe twi kwrwi, buphang kwrwi hwnkhe mungsa chamung, o ha sakani kwrwi. Haini bagwino kaham uansugwi Bubagrani birthday no chwng rwgwi tini chwng chini Ompi ni je zonal office ba sub zonal office bwskango sara biswoni borokno chwng phunuk rikha. Buphang kaina nangnai, buphang kwrwi hwnkhe borokni langma jehetu kwrwi. Kami kami go town sohor wngthung, gali gali go no buphang kaina nangnai. O message no tini Bubagrani achaimani salno je chwng celebration khaimani bisingtwi lukurokno kaisa message rinani bagwino chwng buphang kaimani panda tini chwng oro kaikha. Oro phai manjak phaikha chini honorable MDC tongo, borom gwnang Komol Koloi, yang tongo chini party ni president Da Sanjoy, tongo chini YTF ni president Deborsi Jamatia, bono karwibo chini yang Komol tongo. Chini TCF ni member Subol da tongo, tei jotto chini Tipra Mothani warriors, YTF ni warriors, joto pal baksa khe chwng milai tini buphang kailai kaisa good message rokha jotono. Hambai. Thank you.